Gesore ase kirasi 12 Maxwell Makori osiro bogima bwaye gwetera oboroire bwa meningitis nigo bono yamate yaye kurwa ase kenyoro kia Gesore kegotoka ase bunge ya West Mugirango e county ya Nyamira yasabire abarai nabo igo abananchi bari no moyo bwancha kwene kia bunango esoke bari na gusira yamate eri atigaire nigo bono yamate yasabire omujumbe bwenseme yo mushimwa Steve Mogaka kwene kia bunango baikerange na kubakonya emeroberio erinya gusira abwate kwene kia ngosira ari yamate yo Murikito Steven Nyariki agotumanyia senchero yoboikerano Akingo saba bankonya nyega konyara gento kende nkirande gaki bankonya nina kwabuta nakorire chikondo mono gaki Oborro bonene nigo bobwatetense ase kenyoro kia Gesore ase bunge ya West Mugirango ya Nyamira mega yo moroki wa bweskuru ya Nyakiore secondary we class ya form 4B sirio bogima bwaye gwetera oboroire bwa meningitis ekere haruete korwa ase eskuru we kagosira ase Nyagitare na ya Nyamira korengana na ngina rispa kemto nigarere oborro bonene familia yu yabereke wetera mega yo moroki wa hoyu rengeri sorie family gosirio bogima bwaye jasa muri tangoro ku rispa kemto nka mugaka musoni umanga anoka onsa kapisa ngobere ngambi yamana soko totale basumuchiyo ito mwana yone tarware tikende gekatorate mwana yone gacha gitenga no muto mwana utokamwira nyamusi akabitu kisindanye matukata senjiti yara tokamuye ko chikonge nainde akabera ono abetire kisindanye wiki yengima akakoranga chinga moreta mwana oyo pakate tokakarana ngoibure buya kabogo kimambi yayo mwana oyo akababuna akarosa akatika gukwana katoko muira Nyagetari kabekerwa amazi akabekerwa mario lakini nendo koranga na baba arocenga tabwa taino umwana agasira igarinde Maria Sanjara Dimosoni wamanga kene ke yonda pon mwana itawariti ebi konyorante billions bikira Nonya nigo yamate yiga yuere no botakobonene igo yesokirie na gosaba umujumbe we bunge ya West Mugirango Moske Steven Mogaka ababikire stima nabo igo kwene kingango sirare wakanera abana bande bari bati wa maega eriyo kuimokya family yobosio mbwato mujando na gitesabu mwana yana bare konte nago kore sukuru onkonya Agante ibna gukore sukuru elipuya entangani gakombe kerestima kwaza ebinte binana bange to muchiyo yande tinga gakimama tigana aratema nkororande nana kingo kora turamenye na intubuya che asobo konyi umuchiyo muchiyo buna moroche murire tubunore no nes material yeto yisabete moroche buna merande lierega korengana no mwarimu monene bw'eskuru ya Nyakiore secondary chief principal Charles Omosa niga atebirenga chimbwa cyo mwana Maxwell Makori nigo cyarenge chingia ande niga rengo Kristo egende skuru yeregetambukiro nigo cyagotenera amatangonsi principal Charles Omosa Nyakiore high school omwana Maxwell form 4B igoto nyoreta mangana ya wiki ya eta aramis numo mwana osirire so bereke sore igende kare taribereri komsana ase school umwana oyo no mwana orege disciplined. He was very active in scouts na rega active as a party finder amangane Kenya sai na barenge mutwe na ande juice na batisa wana last term around 70. He was one of them. This school we took up the burden, mortuary expenses we shall cater yango mwana waja kubeke runinje korwa asi kuborio mobereni ntwe na all other expenses we shall foot the bill. So a family we have taken up the burden pako mwana moyogoyo eri nige yamate yerana irimbia mono asoboteneri bw'eskuru ya Nyakiore aboigo boteneri bwe kanisa ESDA wetera Nyamira conference aso wanjira gochekorwa egeti ase barache kweneri omoroki woyu ritukoria Jumatano ngoira ndi chief principal akimbu yamana akitigase seneri une staff ya yonsipi
ombugore iri gaki onkonyire pina ari gocha konyara tigaje samu seseni nande gaki momote imbu ya mono na ndeto wakire conference to bia mona kato bali geteri rube when I called they have confirmed that they have given us the venue. Stephen Nyarikiembone, Ensoko TV, e county ya Nyamira.